Bhotani bobawo. Ingaba nisaphile kunye nabantwana bethu eNgcolosi? Hayi bobawo, saphila. Obawo bona bavuswa njani? Umntwana omhle yena uphila njani? Ah, uyaphila tisha. Ndiyavuya uva oko. Oh, nisaphila nabanye ootishala phaya eNgcolosi. Uba Nozihlwele yena intombi lapha ekhaya, uphila njani kodwa? Nozihlwele, umqabaqaba lowo. Intombi ethandekayo. Ndingathi nje mna naye singabahlobo abakhulu. Khawutsho Mphuthumi, ingaba uMthunzini ukhathazwe yintoni kwezi ntsuku? Hayi, uyazenza lowo. Usoloko ephindaphinda ukuzintlitha etyeni. Kofuneka ulumke, ukhathazeke gqitha laa mfo. Mhlawumbi uzawuziphindezela apha kuwo. Kum? Andinanto yokwenza naloo nto. Khawurhawule apha, tishala. Xolo bawo, andifikele lapha. Khawuyamlanda utisha. Intloko. Hayi. Xolo bawo, akukho mntu pha. Oh, uthe kanti uyawazi lo mzi. Selwazi nezindlu ezingenabantu ngokwakho. Hayi kaloku Zamani, likhumsha eli. Ibeke amakhumsha asingobantu ukuqabuka. Ye wena, mfana ndini, kuthiwe kuwe yiya kulaa ndlu. Into yokuba kukho mntu pha ayifuni wena leyo. Nka! Kukho into ayifihlayo. Jonga ingathethanga ngokukhawuleza. Khawuleze gqithi. Qinebe, hamba naye umbuze impilo, kwenzela uba athobe novalo wena phambi koba inkosi ibizwe. Good morning, Bishop. Morning, Bella. How are you? I'm fine, thank you. How's Zwelinzima? Well, he sits in his room from early until late. From time to time, he walks to that hill and sits there alone, only to then return to his hut. I'm worried about him. You must talk to him. Good morning, my son. Father, you gave me a fright. You were deep in thought. I was just thinking. I didn't expect you so soon. I came to ask how you were. Any word yet from the Pondomises? This waiting is killing me. Every hour feels like a lifetime. You must be patient, my son. To rush things would be irresponsible. And remember, secrecy is a very important part of this matter. Unethamsanqa wena kuba inkosi inomdla wokukubona. Ah, Jorinkomo. Kutheni tishala? Akuyanga kwiqakamba eMthatha? Hayi mhlekazi, andiyanga. Ekutheni inguwe wonke. Mhlekazi, ndiye ndagangxwa zezinye izinto ezibalulekileyo kunomdlalo. Ndiyabona. Usavukile, tishala? Sivukile, mhle. Akho nto imbi. Nivuka njani nina? Hayi. Sivukile nathi, tishala. Sibanjwa yini ngutishara singekavuki? Jola inkomo, kukho umcimbi obalulekileyo endikuhambele ngawo. Mhlawumbi ngathi kanti ndiyakuhlupha. Kanti ke noko ngumcimbi endicinga ukuba njengankulumbuso yaseMampondomiseni nanjengamntu ukhanyiselweyo kwezemfundo, akuyikwadela amalinge entathambane ezinjengam nje azama ukulungisa ukumiwa kwezwe lawo lokuzalwa. Jola inkomo, ndicinga ukuba lifikile ixesha lento yokuba nathi saziwe phakathi kwezizwe. Zonke izizwe ezinebhongo ngobuzwe bazo ziyawabhala amabali azo. Ukanti ke mna mntu unebhongo ngobumpondomise, iyandidla into yokuba kude kube ngoku nje elethu ibali alikabhalwa. Gqiba, tishala. Mhlekazi, ndibe ndinelingana lam endizama ukulenza ngokubhekiselele kuloo nto. Nanjengokuba usazi ukuba umkhulu uNtakana wayelazi eli bali kwaye wayethanda isizwe. Injongo ke kukubhala ibali lamaMpondomise mhla ndifumana ithuba. Kodwa ke kuqala kofuneka ndifumane imvume kwinkosi yam. Eke. Kwase kwavela indoda apha kulo mzi kaNgwanya. Kodwa utheni ngathi unesazela? Ngathi usakwenza into embi? Inkosi mayizole. Kuthi kanti isicaka sayo asikafiki kuwona mxholo. Mhlawumbi inkosi ilibele ukuba kweli bali kungakho indawo ezithimlisayo engethandi ukuba zichukunyiswe. Tyebisa. Hayi mhle, ndithetha ukuthi ukungena komntana enkosi lo ebukhosini kukho iindawo ezingemnandi. Andilazi kakuhle libali, kodwa ndiyazi ukuba waye wamana ugraganyelwa ziingqeqe zakho. Zimana, andazi nkosi noba ndiyagabadelana. Musa ukoyika, thetha wena nje. Mhlawumbi ndingakunceda kule ndawana. Umkhuluwa wam uZanemvula wafa sesingajongani. Kwathi ke ekuguleni kwakhe bandinuka. Woyika loo nto? Ewe nkosi, kodwa bendingathethi ngaleyo. Nam andithandi loo nto. Ngaphandle kokuba ungaba nobuchule bokukweka. Phofu njengamntu wasesikolweni, ubucukubhede bokufa nokulandelelana kweenkosi uyayazi uba yinto ebalulekileyo. Qhuba mfanam, ndikumamele. Mhlekazi, kuye kwakho umingimingana oluye lwakho malunga nento ngoZwelinzima. Kwedini kwaNtakana, into eneqhinga ndiyibona isekude le. Kudala ndizelwe. Intetha yakho ndiyibone kwantlandlolo ukuba inebatha. Phuma egusheni kwedini. Ndinaxesha lokuncokolisa. Ndiyontombi. Ufuna ntoni kulo mzi kaMajola? Ngxe, mhlekazi. Ndidarhuzisa ameva, mntwana enkosi. Inja yakho yonile ngokuzama ukwenza ubumenemene xa isazi ukuba iza enkosini. Ndenziwa kukoyika ubunzulu balo mcimbi ndize ngawo. Ndimbandaza nje andixakiwe, andazi ukuba andikwazi uthetha, nkosi yam. Thetha. Ufuya. Ngokufutshane, ndizawucela imvume yomhlekazi ukuba ndiqhale zonke izinto endizifumene kutsha nje ngaloo ntsomi yomntwana omhle uZwelinzima. Useqhingene nangoku? Hayi, mhlekazi, ungandiva kakubi. Into eneqhinga ndiyilahlile. Ngoku ndizawuthetha iinyaniso zodwa. Kodwa phambi koba ndiziveze iincwadi ezibubungqina, ndicela ukuba umhlekazi athembise ukuba wothi akugqiba ukuzifunda andinike ndimke nazo, ngokuba ndizibhaqile ndaziba ukuze ndize nazo apha, khona ukuze kungatshiwo uba ndiphambene, kodwa ndinyanzelekile uba ndizibuyisele apha bendizifumana khona. Uzibile? Zezikabani? Zezomnye umfo phaa emishini. Zikhuphe ke. Hayi kaloku, mhlekazi. Hayi, liphike. Ndithembise kaloku, nkosi yam, uba uyawuthi wakugqiba ngazo undinike ndizibuyisele apho bendizithatha khona. Khupha kaloku sizibone. Uthe kanene ezi ncwadi zithetha ngantoni? Zezomfana kaDumakude endifundisa naye phaya eNgculusi. Uvile umbuzo wam? Ewe, Jolinkomo, ndiwuvile. Ndiphendule ke. Ewe, mhlekazi, zezomfana kaDumakude. Uzibhalelwe ngumhlekazi uZwelinzima. Mntana kaNtakana, ngumhlolo wantoni ondizisela wona? Yena makwedini. Kutheni ninxunguphele nje? Kuphela kwento leyo eliqakamba. Owu tishara, siziva sineentloni ngesiwabethile la makhwenkwe ukuba utishara uMthunzini ebekhona. Hayi suka. Ukuphumelela siyonto iphambili. Besoloka babele eliqakamba. Bekuyaba ngcono kakhulu ukuba besiphumelele. Liyesixesha, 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 liyesixesha. Qhinebe. Hamba notishara. Umse konina ufumana into etyiwayo. Hayi, tishara, ungoyiki. Anakwenza ubumenemene. Hamba naye. Ndifunga amaMpondomise, uya kuza kuthatha ndifile. Awufanelanga ukwenza okunyana. Ndithini ke ba, lindele imini endingayaziyo. Uhlutshwa yintoni? Andisazazi noma ndingubani na. Yenzeka kanjani into yoba umntu azibone seyinkosi ngendlela engaqondakaliyo? Mihla le ndihlala kwelaa gumbi lam ndicinga mna ikusasa lam. Phofu kunceda ntoni? Kwakusasa izinto zingajika ngephanyazo. Hayi, namhlanje ndifuna ulibalane ingxaki yam. Mfana kantakana, uthe wenza ntoni ngezi ncwadi? Hayi, nkosi yam, besendithe ndizibile. Uyaqonda into yokuba le ndawo ndihleli kuyo ingurhulumente ebuseleni bakho? Angathini ngoku, nkosi yam, urhulumente ukuthi xa ndizomangalela abavukeli mbuso andenze isela? Kwekhu, ufuze uhlomkhulu nyanam ngobuciko. Hayi ke, undoyisile nyanam. Mandikukhulule ugoduke. Kodwa ke phambi koba uhambe, mandenjenje. Ndayibulela kakhulu into oyenzileyo. Ubonisile into yokuba unesibindi. Ndifuna ke undincede siwusingathe sobabini lo mcimbi. Ndingavuya, nkosi yam. Xasho ke, ungabi sawuphatha nakubani de uve ngam. Kulungile titshala, hamba kakuhle. Awu madoda, khanibajonge. Ingaba nibuye nembande esikhova? Utitshala uMphuthuma akadlali qakamba. Wanyanisile Mthunzini. Indawo yakhe ibivakala mfo. Phofu leso sami sasingcono, inkosi Mthuthuma. Ndiyavuya kwam. Mawethini, wathobe namasha. Inoba sasebenzile namhlanje. Khawulezani, khawulezani, khawulezani. Nihambe niyowaseza amanzi, ne? Noba udiniwe Mphuthume. Hey, utsho uphinde mfo. Indi indlela yaseMthatha. Nesali yam ingathambanga konke. Ewuncedile mfo, ndathi uyakwenzela yona. Andibale leyo. Inene ezi ntsuku ingathi ziyacotha. Ndinqwenela ukubona izinto zisenzeka, kodwa ndiphinde ndiyoyike le nto xa sele isenzeka. Thembeka. Ndingeza. Oh ewe, hlala phantsi. Ngenye imini ndandikuqumbele ngenxa kaMthunzini. Ke ngoku ke bendizocela uxolo. Oh, enkosi. Ndandingafuni uba ube nomsindo. Ubona nje nam ndandicinga uba uyamfuna. Phofu ke uyamthanda? Ndicinga njalo wethu ntombi. Oh hayi, ayikho ke le uyithethayo. Xa uthanda umntu uyaziva. Yile nto ubungazi. Ukuzalwa ebukhosini? Awazi nto wena, yinkosi ekucingelayo. Funeka wenze intando yayo ke. Ikulawula ubomi bakho, nditsho nezigqibo zakho zonke. Khawutsho katishara, liza kusaphi ihashi lakho? Mhlobo wam ugoloza ndisakuba udabula. Hayi ke, kulungile. Saphinda ndikubone. Mna ndisaya edolophini ezintokazini. Ndisazibonisa uba ndinogangqa mna. Ah, Zulu liyazongoma. Mna ke ndingumabhozo ovela kwamlungwana. Ndisibonda sakwaxabane. Asho mntana omhle. Ngozamani ke lo ovela kwaGcaka kwisithili sakwaNzebe. Ah, wenya majola ngumthonzima lo ovela eJexa. Ah, Zulu liyazongoma. Ngubhula lo ovela kumnga. Izwi! Sila sezulu sifuna ukuthetha. Andinakunibiza nangezizwe zenu mawethu, kuba namhlanje andinibiza ngapha kuba ningamampondomse. Kuba bekunjalo, ngelapha ungubengwe, ngelapha udanisa, ngelapha ungqabane, ngelapha udabula. Abakho ke. Ndithi abakho ke. Loo nto ingqina ukuba lo mzi unobuqaleku. Ngoko ke andinakutsho ukuthi mampondomse, kuba ubumpondomse bafa kudala. Nilapha ke njengabantakwethu, abantwana bakabawo. Lo mfana ophakathi kwenu niyamazi uyisomkhulu uNtakana, owakhonza lo mzi kaMajola wade wafa. Hayi, ndiyayiloza xa ndithi ufile. Akafanga, nguye lo. Bantwana bakabawo, xa silele thina obentlombe ubuthongo ngulaa mfana ovukileyo. Mfana, phakama, uvuse oyihlo kobuthongo bakubo. Mfana kaNtakana, ungoyiki, kuba uNtakana zange abe ligwala. Xelala la madoda ngemisebenzi engcolileyo eyenziwa nguDabula noNgqabane. Ibali endizawunixelela lona lingamadoda azama ukubhukuqa inkosi yethu umhlekazi uDingindawo. Ngokuhlwa nje apha kwam eMbokothwana, embindini wamatolo, madoda, ndizokwenza isifungo, isifungo esithembisa intembeko nothando lwalo mfana aza kuthi uZanemvula aphile phakathi kwethu ngaye. Kufuneka ke nithembise nokumfela umntwana omhle. Ngoku ndiza kubiza amagama abo bakhethiweyo ukuya eSheshegu, ukuya kuphuthuma unyana kaZanemvula. NguNgubengwe waseNgculusi, noDanisa waseMagutywa, noThembani waseNcambele, noDlela Phandle waseGungululu, noFuncuza waseNtshini. Onke ke la madoda makasale. Mpondomise, mamelana apha. Ukususela namhlanje eli qela lethu lalithanda uBawuza Nemvula, njengokuba liza kuthanda uZwelinzima Majola, liza kubizwa ukuba ngamafela ndawonye. Ah!